Хакас чирінің танығлығ чирлерінеңер кӧзідіглерні узаратчабыс. Пӱӱн піс Асхыс аймағындағы Софрон аалда пол килерге, тархын танығларын кӧріп, мында хас-хаҷаннаң чуртаан родтардаңар, оларның чозахтарынаңар піліп аларға хығырчабыс. Софрон Ис суғ ағынының ортызындағы чардығында орныхчатхан пурунғы аал. Хакас чирінің сілиин мында толдыразынаң кӧрерге чарир. Хаялығ чалаас тағлардаң хости кӧгерчеткен ӧзімнерге пай тағларны, кӱргенніг кӧзеліг чалбах чазыларны, игірліп ахчатхан табырах Ис суғнаң ӧкерсінерге чарир мында. Мына мындағ истіг чирні хас-хаҷанох кізілер постарына чуртирға таллап алғаннар. Софрон аалы Ис суғ хастади сӧлін парыбыстыр. Аалдағылар синеп кӧртірлер. Іди пу аалның узуны 3 километр 400 метр осхас. Адалтыр пу аал мында чуртаан кізі адынаң. Хайдағ кізі полған ол Софрон? Ну, Софронов хайди тіпчелер. Мин аны даа орта чоохтап, но Тинников, Софронов полған тіпчелер. Хаҷан аның адынаң адалған тіп, хайди искілче. Аны. Мында чуртаптыр, ол аалны тӧстептір, я? Я, чарых хайди даа. Хайда чуртаан ол? А ол тігі Индіре хайдарда чуртаан полар ол. Пу Софроннар аалы, хайди Молотов кӧбізін ам даа тіпче, я? Ам даа Молотов, но ол илееде Молотов адалған за. Піс кічіг полғанда Молотов ла Софронов аттар адалбаҷаң. Молотов ла. Софрон, Сапрон аттығ кізі чуртаптыр. Может, аның адынаң адалған полар. Тинников Сапрон полтыр, но. Улуғ аал полды на пу мының алдында? Мин пілчеткеннең, мындағ ох ла полған. Мындағ ох. Но. Ну, ам улуғ кізілер почти прай парлабысты. Чииттер, килген кізілер кӧбізі тоже чуртапчалар. Пик чуртаан кізінің хости пасхалары даа чурт-хоных пӱдіргеннер. Анда Топоевтер, Тинниковтер, Чебодаевтер кӧбізі полған. А ӧӧн родтар хайдағ полған мында? Мында хас-хаҷаннаң чуртаан? Мин пеер 82 чылда килгем, кӧс килгем саар парынаң. Но кемнер, Топоевтер мында кӧп полған, Тинниковтер паза пасха даа фамилия чоғыл. Калмаковтарның пӱӱнгі тӧлі постарын пу ох чирдең сыххан тіп санапчалар. Пастап пу аалда Калмаковтарның сигісче чурт саналтыр. Калмаков роды мин ханҷа пілчем, ол мынаң Ис чирінең. Пістің мынаң. Только пеер олар хайди тигі, пу коллективизация тузында пеер аалзар ингеннер. А піди тастыхти чоғары чуртаҷаң полтырлар. Хайдағ аал полған анда даа? Анда Кӱстіҷек аал тіп адалҷаң полтыр ол. Пістің Лобовтың адынаң. Позының аалы отдельно полҷаң полтыр. Аал пазында. А анаң пеер киліскен полар. Анаң уже раскулачивать полысханда, уже анда-мында тарасхылаптырлар. Пай чуртаан полтырлар пу? Пай полтырлар, но. Прай, не. Идӧк ооллары кӧп полҷаң полтыр. Кӱстіг чуртаҷаң полтырлар. Мындағ идӧк малдаң айғасчаң полтырлар олар. Аттар даже олар сатып, тігі хая-хая Шушенский мыннаң тігдең ала чӧрҷең полтырлар. Пістің вообще Калмаковтар хайда-да тігі Минусинск хыринзар, піди вообще ол мыннаң парған кізі ох сол. Ниме, хайди мин искем улуғ палалардаң. Тоң ол пір ооллары Казахстан танысхан ма. Анаң ол аны так хада парыс паза айланмандыр. Ну, аның піди ол хыринзар. А піди орта пол парза, городта даа піди сӧнібес орта пол парза, чоохтассаң, Калмаков фамилиялығ полза, мындағ тадар омалығ пеер айланчалар. Улуғлары пасха чирдең пеер кӧскен дее полза, мында тӧреен-ӧскен кізілер Софрон аалын тӧреен чирлеріне санапчалар. Іҷеңер пу аалдаң? Я, іҷем. Хайдағ род полған? Угдыржековтар полған. Ол Дӱжектер ол Чоғар Хасхыстың нимес пе? Я, аның. А хайди олар пу чирде пол парғаннар? Ну, олар пастап тігде полғаннар, анаң пеер киліскеннер, анаң Верх-Аскизке парыбысханнар. Ӱс чирде полғаннар олар. Ӱс суғда. А сірер мында халғазар, я? Я, мында халғабыс. Софрон аалның хыриндағы тағлар аттары ыраххы тустардаң ох пӱӱнгі тӧлге халғаннар. Мында тегде Чамдығус, мында Чуртас, тігде Тытығыр. Тытығыр. Ол Тытығырның пазына сыххам. Паза тігде Сыхпа, ол Сыхпаның ӱрі сыххам ох. Мин чӧрбеен чир халбаан табылар, ой. Не Кӧктас, пу Тытығыр полча, тігінеде Чалбах, анаң Сыхпа, Кистіг-Айах, міне, прай пай тағлар, Ағасха пай, Ягода пар, Миске пар. Пу сариндағы тағлар че? Пу тігі Ағастығ суу полар ол. Пу Кистіг-Айах тіп адалча. Тоғыртағ. Пістің тоғысчам, хайдағ-да. Міне, пу тағлар прай изік тағлар. Изіктері пар. А ол изіктерін кӧрчем, ортағ харалар, изіктері пар пу тағларның. А мин андар ам піди парзам, я. Пірдее ах таппинчам, пірдее хайтпинчам. А тӱзем іди, тағларның прай изіктері пар. Іди тӱзем. Самый тігде ол Пічіктіг ӧзен тіпчелер. Андары кізі матап чӧрче. Піди автобустаң киліп, ол піди хамнар даа килчеттір андар алдыра. Пічіктіг ӧзен. Піди адапча Софрондағы улус пу кӧргенніг чирні. Мында ӧскен полған на кізі пу тастарға, тигірге, суға, чирге чіли ӱгреніс парғаннар. Муң аарлапчалар тур париған кӧзеелер хыринда нинҷе тӧл чон мал-хой хадарып, тастардағы пілдізі чох танығларны кӧріп, оларны пос сағызынаң пос оңдайлы піл полҷаңнар. Археология саринаң Софрон аал хыриндағы пурунғы тас кӧзеелер уғаа танығлығлар. Пу арада 56 кӧрген саналча. Оларның ибіре турчатхан обааларының иң пӧзии 6 метр чарым. Пу кӧзее Хакасиядағы иң пӧзік кӧрген тазы полча. Пу кӧзеені Пічіктіг тас адапча орындағы чон. Анда нинҷе хоос, танығлар. Софрон аалның хости пурунғы тастарда прай 498 хоос санаптырлар учёныйлар. Пос чирінің танығларын кӧзіт чӧрген Василий Колмаков піске мындағ тастарны пилетіп салған орын пар тіп чоохтаан. Таң ағыларға маңнанмааннар пурунғылар, таң пасха сылтых-харых пол парған оларға мындағох пӧзік, ніске тастарны чазап, хоостап, постарының тустарына хумартхы чіли турғыс саларға. Софрон аалның хыринда ла нимес, мының ортых чирлерде дее таңнастығ хоостығ тастар кӧп. Ис харчызы тіп чирде мына пу таста тігілей хоостар. Нимедеңер олар чоохтапча ни? Учёныйлар анзын ам даа піл полбинчалар. Сірер пу тасты хаҷанох кӧргезер, а хайди пу тігілектерді ниме чоохтап поларҷыхсар? А вот сағынчам мин, мында где-то 12 тігілек, сағынчам, чыллар означает ол. Чыллар таныхтапча. Кӧр, хайдағ кругтар. Прай, пірее хыринда даже кӧмес уже нинҷе муң чыл турча полбас па пу. Аннаңар уже кирче, кӧрінче. А вот ӱстӱнде, мында хайда одырҷаң на чирге тӧӧй, міне. Міне, одырҷаң чирге тӧӧй. Мында кистінде пасха тӧӧй чир. Пеер алдыра пазып ал, азахтаң пір-ікі чирге пеер алдыра піди. Анаң пеер алдыра одыр полҷаң осхастар. Че одырыңар? Пу тасха, я, піди. Одыр пал. А мынаң чіке Сыхпаның чіке самый пӧзік чирі. Мында олар ноймада хайдағ-да обряд иртірҷең осхастар. Постарынға, ну, чахсы чуртас суранҷаң осхастар мында. Вот, піди чуртирбыс, часкалығ чуртирбыс. А піди кӧргенде сынға тӧӧй пілдірче. Самый пӧзік чирдең чіпчікке турча ол тас. А мыны ӱр дее турғыспаан осхастар. Мының алнындағы чон хыйға полған. Вот піди чӧптес, чӧптес, олар постары турғысхан осхастар. Вот піди чыл турзын, пістің пала-пархаларыбысха халзын, память что полған. Пістең ары пілзіннер. Аар-паары полған аалдаң ырах нимес ідӧк пасха чыл кӧзеелерні кӧрерге чарир. Олар ідӧк пістің тӧлге постарының чазыттарын азарға маңзырабинчалар. Муңарлап чыллар ирт пардылар пу тастарны турғысханнаң пеер. Нинҷе тӧл алыс парды ол тустаң сығара. Ис хазында чурт салынған нинҷе чон чох пол парды. Совет туза алнында орындағы хакас чоны Ис суғ хазындағы нинҷе-нинҷе кічіҷек аалҷахтарда чуртаҷаңнар. Сағам ол ааллар чоғыллар. Че чонда олар турған чирлер ундудылбааннар. Кӧк тас, Сайын, Сыхпа тағның алдында Сыхпа паары аал полтыр. Ис харчызы аал полған чирзер пісті ағылған Кызлас аалның чуртағҷызы, Ис харчызында тӧреен-ӧскен кізі Геннадий Николаевич Кидееков. А хайдағ аал полғанын чоохтап пиріңер? Но мында, мының алнында илееде тура полған. 50 чылларда, пу чазының. Мында школа полған начальный. Анаң молодёжь мында чыылып алып, иирде лапта даже ойнаҷаңнар. Пір хайдағ кӧп молодёжь полған. Мында мочахта хыра салҷаңнар, колхоз тузы полған. Колхоз тузында хыра салҷаңнар. А малларды андар пірдее кирбеҷеңнер. Хадарҷаңнар прай. Мин кічіг туста меге хадарҷаңнар. Сосха киріп андарылдыр. Сосха киріпсең ох, чыртырҷаң кізі маттап. Кӧр, хайди чуртаабыс. А інектерді мындар тағзар хадарҷабыс. Но мында чуртааннар, Укачковтар чуртаан. Анаң Тютюбеевтер чуртаан. Мамышевтер чуртаан. Я, ула семья чуртаан. Вот хайдағ мында, ну, кӧбізі чуртаан Укачковтар. Ис харчызындағы олғаннар Софрон аалынзар чазағ школа чӧрҷең полтырлар. Мының чӧрҷең илееде пала. Чанков Игнатий полған, Ахпашев Степан. Мының чазағ пірееде хысхыда пӱӱрлерге хорғыстырҷаңнар, пӱӱрлерге чирт салзар, айналар. Сурҷағастар пурҷаң кічіҷек. Андар халас ниме салып чіҷең ме, анаң кил апарҷапсың да, ну, 5 километр мының. Анда кізі чуртаҷапс. Хаҷан аал чох пол парған? Ну, мында аал чох пол парған, ну, 70 чыллар тустарында. Я, хаҷан ары-пеер алдыра, пу туралар прай, ну, молодёжьха чуртирға кирек інзі, чииттерге. Анаң олар піреезі Кызласовсар кӧсчелер, піреезі Софроновзар кӧсчелер. Андар-мындар прай тарас чӧріскен. Мында хойға тарҷаңна тедігде ниме полған, хутор. Хутор нимес, а ниме че, хаза. Боргояков апчах тоғынҷаң. Анаң ол тоже, олар тоже ӱреп чӧріскен. Я. Анаң паза пірдее ниме хой даа тутпинчатханнар, пірдее ниме тутпинчатханнар. Полды. А тураларда прай кӧзір парыбысхан поларлар ба? Тураларда кӧзір парыбысханнар. Ис харчызы аал ікі суғ пірікчеткен орында турған. Кічіг паза Улуғ Ис мына мында суғларын піріктірчелер. Пу оң хыринҷа ахча Кічіг Ис, а сол хыринҷа ахча Улуғ Ис. Олар пу как раз піс турчатхан чирде пірікчелер, мына кӧрінче. Хайдағ мағат. Пу Ис суғ анаң Софроновиче ағ, анаң Абрамовиче ағ, Пермайче ағ, Есина или анаң Усть-Есте пар пол, ол суғ Таштыпха уже хозыл парча. Ис сӧсті сірер хайди піл полчазар? Ну, ис, ис пе, сағынчам. Ис пай хайди-да, пай чир. Мин іди сағынчам. Только пай мында хозылбинча, но піди. Ис. Я, ис. Истіг. Я, истіг. Чуртирға килістіре. Истіг чир, килістіре чир. Кічіг Ис, видать, мин піди искенде, нимедең, Сахчахтаң пасталча. Анаң Ещё пір апчах чоохтаан, Улуғ Ӱс хайдаң пасталча. Перевалкадаң ары тӱсче Чалғысхазың. Вот андартын пасталча теен. А ол хай чирлерде? А ол нимедең, Чуртастаң ары перевалка. Перевалкадаң андар алдыра ырах нимес, андартын Чалғысхазыңның анаң иді. Но Улуғ Ӱс хайдағ че, ол перевалкадаң ахча, анаң Чуртас че, анаң Чапаев, а, Картоев ещё. Чуртас, Картоев, Чапаев, анаң паға читче. А Кічіг Ис ахча, так, тігде пістің Хойза, Хойза чахча. Анаң Кызлас, анаң Халарлар. Или второй бригада тіпче. Анаң пеер читче. Ну, Кічіг Исте, мының алнында колхоз тузында, Кічіг Исте тігдең чарыл анда канав иткеннер. Постары, чон постары иткен. Тадар чоны хайдағ кӱстіг полған. Прай постары хас. Анаң мынаң Исхарчазынаң чарым верстаҷа анда тербен турғысханнар. Пастағызы полтыр тербеннің ээзі Аскараков. Кічігде полза парчам ох, хаптар хабағы хайда сыданчам ох, кӧмес. Анаң ӱртӱн урупчазың. Анаң тербен пірдее тохтабин тоғынчаң зе. Чо, суғ ахча, ахча, анда кізі толдыра маттап чӧрҷеңнер мының алнында. Ис чиріндегі Кызластағылар прайзы Сыхпа тағны пілчелер. Мына ол. Ноға ол иди адал парған полғаны ла пос оңдайлай чоохтапча. Ай, пӧзіктеңер Сыхпа тіп адалча. Алар даа хорыхтырҷаңнар. Я. Ол тоже хайди-да нимеліг чир полтыр. Ниме итчең ме тігі. Хайдағ-да родтардаң, я, тайығ итчең чир полған узас. А ол Сыхпаны ниме тіпчелер, хасхылар иди адаптырлар аны. Андар Сыхпа тіпче. Анаң сығара Сыхпа тіп адал парған даа. Ну, иди тіп искем. Олар анда полҷаң полтырлар. Ну, олар анда хайынҷаң полтырлар. Анаң анда сыхпасха кирек тіп, Сыхпа. Иди адал партыр. Пу тағда, ну, легенда мин испеем, но піди аңнаҷаң чир пу. Мынаң на кӧріп ал. Пу аалдаң кӧріп ал, парып ал. Кииктерді атып алҷаңнар. Хабырғада киик мында кӧп полған. Хабырғада ачых чирде піди кӧрінмер сох. Парып алҷаңнар, ат килҷеңнер. Анаң, а тігі сол хыринзар алдыра, тігде Нижний Тёйзар алдыра хул парча. Анда от сапчабыс. Анда чыланнығ чир полҷаң полтыр. Чылан ордазы тіп адалҷаң ол чир. Пӱӱн кӧрінче. Андар парча. Піс анда сынап таа чыланнығ чир полҷаң полтыр. Ам піди одырчам. Кӧрзем, хыринзар алдыра хап-хара чылан чылып одыр. А хорыхпаам ноға-да пірдее. А пірдее тигбеен, піди ис парысхан. Ис харчызынзар чон ам даа кил парча. Улуғлары чуртаан чирні амғы тӧл пілче, аарлапча. Саблығ хакас писателі Николай Егорович Тинников позынаңар піди пасча: «Мин Исті аар паарында 1926 чылда чох-чоос кізілернің чуртында тӧреем». Я, пір ле кізее улуғ чол аспаан аар паары аал. Ынағ, тоғысха кӱс, пос кибірлеріне тудына чуртаан чон амды ідӧк тарас парды. Аал чоғыл. Халғанҷызын мынаң 1982 чылда кӧс парыбысхан Галина Егоровна Токмашованың сӧбірезі. Анда аар тағ, аның тӱзінде. Аннаңар аар паары тіп адалча. Анда мин 50 чылда тӧреем. Анаң пеер анда 10 азыр тура полған. Ам піс халғанҷызын 82 чылда кӧс килгенде, ам пірдее тура халбады анда. Колхозтар піріктіріскеннер, аны иди пір чох пол парған. Пілбес, кӧскілепскеннер Первомайзар, Сталинзер. Прай пеер кӧскен парох. Школа чохтаңар арса. Хаҷан даа школа тӧстептірлер анда, фундамент полған, анаң ноға-да кізілер кӧскілепскенде пӱдірбинскеннер полар. Ол школаның орны ам даа пар. А хайдағ родтар чуртааннар анда? Мин пілчеткеннең Казагашевтер, Тиниковтар чуртаан. Тиниковтарның тӧреен чирлері пу? Я. Пу Сафроновта ещё Тиниковтар тӧрептір, чуртааннар. А хайдаң ол парча ол род? Тадардың хайди адалча ол род? Тинек полтыр. Тинек полтыр. Я. Кем полтыр ол? Ну, пістің читінҷі поколение. Сергей Топоев тынағға сых парып, тӧреен Сафрон аалынзар айланған кізі. Ары-пары аалны чахсы пілче, мынаң сыххан аның іҷезі. Мағат чир полған анда. Иҷем, Тиниковтар пу, тай ибем, тай ибемнің ӱс харындас полған. Иҷем мынаң ирге парған. Коллективизация 38-39 чылларда, колхоз Семичный, оларны пу Молотовта пеер алдыра чылдырыбысханнар. Ол коллективизация иткенде, аннаңар ол пу аал чіт парған. Прайзын объединили, и мында ол Сафронов, мының алнында хайди-да пай кізі ол, ну, ам хайди тіпчелер, коммерсант. Мағат чуртаан кізі полтыр. И вот аннаңар аны иди адап алған осхастар. Писатель Николай Тиников чуртазы тооза тӧреен Аар тағ тӧзінде турчатхан аалы чанынзар тартылҷаң. Киліп чонына тоғазып алҷаң, чирінең кӱс алынып, анаң андар хоос ӱстіг тоғыстарын чайаҷаң. Ирткен чӱс чылның танығларын істезерге ам даа чарир. Чонда улуғларынаң халған чоохтар ундудылбааннар. Ағаа хоза сағам частанып парған кізілер совет тузындағы хорылыстарны пос хараанаң кӧргеннер. Хамапчах полған. Ағырыпсхан кізілер анаң-мынаң маттап чыылысчаңнар андар олар. А прай ол хамнап, ағырығларын чох идіпсең. Анаң пір чыл Зарва, ниме полған, председатель колхоза Есинскийдің че. Олар килген, паза Сафроновадаң Топоев, тоже анда, ну, аал пастығы полҷаң ол времяда. Черең Топоев полған. Вот фамилиязын пілчем. Килгеннер, пісер килгеннер, піс тееде чуртаабыс. А олар Егор ниме, тігі чоғарырақ, Пуртах нимес. Піс Егорды апарарға килдібіс тіпче, хамнарны чох итчебіс. Іди ле теенде мин кооп хыринча тӱзе пар, хапчығайда че. Пар, Егорды тіпчем. Тис мынаң хапчығай арығ аразынзар алдыра. Ам тиспісті. Егорды апартырлар мынаң. Чоғыл, Егор хайда? Пілбинчебіс. Апарарға 30 чылҷыхтар аны. Паза килбееннер. А Егор анаң иди ус халған. А хыйғапчах полған. Меге чоохтаҷаң, пу 17 чылда революция полған, прай аны сағынчам. Син хайдаң пілчезің? Мин прай, мин пілчем тіпче. А хыйға полған. А хамнапчатхан мин хада, ну, кічігде полза, хайди хамнапчатхан прай кӧрчем зе. Чірче ал полҷаң, чірчені піди, ниме тӱскемес амзап, анаң оларны тастапчаң піди алдыра, чірчені че. О, тоң ползын, анаң хамнап сыхчаң. А кем пілер, ноо ниме тіпчеткенін пірдее піс полбинчабыс. Хамнапча, хамнапча, тооза читіре хамнапча. Анаң ноо кізілер соонаң килҷеңнер, хатабох че. Пірее ниме пирҷеңнер ағаа. Ну, чиҷең ме тең, ол времяда хайдаң ахча даа чох полҷаң. Чиҷең ме пирҷеңнер, чаблах ниме, андағ нимелер прай пирҷеңнер, ол ал полҷаң. Іди чуртаҷаңнар. Граждан чаазы тузында пу чирлерде чаалазығлар полтыр ох. Хасхылар ідӧк пу чирлерді хайынтыр. Мында отряд чӧрҷең полтыр. Участан сығара. Анаң, ну, мында кизекте чабыл парҷаң, піди парып пол парҷаң полтыр. Мында, ол мында амал трофей полҷаң. Ол мағаа чоохтаҷаң, ол мына. Хайда хадыр полҷаңнар, хайда не тіп отрядта. Ну, піди чалаң аттығ постоянно чӧрҷең полтырлар. Участан сығара. Ол тустағы чон хаҷанох чоғыл. Че пістің чонның чуртазын кӧрген киречілер ол ам даа сайалбин турчатхан тадар иблері поларлар. Пірсі Николай Ивандаевтің туразы хыринда, ікінҷізі Юрий Чебодаевтің ибінің хости. Тура ээлері пу ибҷектер кемнең халғанын чоохтап полбааннар. Пу наада Сафрон аалында Илбек Ада чаа араласчыларына хумартхы тас турғызыл парды. 80 кізі, 80 ирен пу аалдаң чааға партыр. Чаада халған, хазых айланып, пос чирінде ідӧк халғанҷы кӱннерге теере істен салған кізілер аттары саңайға хумартхылал пардылар. Пу хумартхы тас пайрамни азылған кӱн Сафрон аалының полған на чуртағҷызына улуғ ӱлӱкӱнге айлан парған. Сафрон аалындағы осхас пай чирлерде хайдағ ла ӧзімнер ӧспинче. Олар сидік тустарда даа чонға ӧзегерге пирбееннер, ам даа чистек тузында ахча тоғынып алар чахсы оңдай пирчелер. Мында пістің теерекстің ягода даа, ну и мында пар. Теерчебіс. Чайғызын мында вообще школа тимнеп алчалар палаларын. Ол чистектер. Палых пар. Мында ол хоры палых. В основном ол. Хайдаң-хайдаң киліп палыхтапчалар. Сафрон аалында сағам 200 азыра чуртағҷы саналча. Оларның кӧбізінің тоғызы чоғыл. Автобус чӧрбинче, больницада тоже фельдшер чоғыл. Неделяда ікі хати килче фельдшер, среда, четвергте. Укол итірерге хайди итірерзің тоже. Чииттерге тоғыс чоғыл. Аалда тоғыс чоғыл. Сидік чуртас. Малдаң ла чуртапчалар, я? Я, мал тудып. Пірезі пірдее мал тутпинча. Андағлар пар ох. А кӧп ендір полтыр сірер? Кӧп хала пар. Ам ещё кӧбізі нимензер чуртапчалар. А вообще, ен пол париткен аал. Ам нандыра айланчалар. Пу уже пенсия сыхханнар полған городта кізілер айланғлапчалар. Аал кӧмес нимес че. Ам даа килерге сағысхан кізілер пар, піди исчең. Мал тударға истіг чир, я? Мал тударға прай мин, ол ниме мағат че. Ам пу айланза. Чазылар, хыралар пар. Салбинчалар, ол орыннар прай пу айлан. Хадар. Сірер тик малдаң чуртапчазар? Піс малдаң даа чуртапчабыс, но. Че сірер пу аалдаң парбассар? Че ам пенсияда киренҷі чуртапчаң кізі хайда. Іҷем, пабам мындох чатчалар. Олар даа хайда парам ам кир пар. Тура, пости. Чазылар илбек. Прай ниме. Можно чуртирға, кӱстенген кізі. Пала-пархалар сірернің мында аалап килчелер бе? Я, городтаң пеер ағыл салчалар. Пеер хынчалар килерге. Че хайди даа чуртас алза, Сафрон Тинников тӧстеен аалзар мында чуртаан кізілер полған на сай кил парчалар. Чӱрекке истіг тӧреен чирлерінде полып алып, паза хатабох пеер килерін сағыпчалар. Мында халған, сағам аалның тынын тут парчатхан улус тізең, мынаң пірдее чирзер парарға маңзырабинча.